cordón de nudos. Si mis palabras fueran lanzas y piedras, si mis palabras fueran viento poderoso y rayos de justicia, si mis palabras bastaran para decirle a esta montaña que cambie de lugar, te las regalaría y las enviaría a tus brazos para que resucites a tus muertos y encadenes a la más alta cruz del mundo a los asesinos, homicidas, explotadores, rastreros y eunucos del imperio que roban la vida de los nuestros. Son solo palabras, pero aún así cabalgaré de noche y llevaré el cordón de nudos a todas las tabernas clandestinas. Ahí están los que no han sucumbido, los vagabundos, los hombres y mujeres que fuman hierbas y beben sus licores fermentados con escupo de desprecio. Ahí están los poetas que aprenden velas a sus obras solamente porque descifraron las lenguas de los árboles y amaron hasta la última gota del momento, porque descifraron el rastro de los pájaros en el cielo y evitaron batallas perdidas de antemano. Una flecha azul los lleva ahora al infinito y al auténtico sabor de las mujeres. Por eso esperan en las tabernas clandestinas. Ahí están los que no han sucumbido. No habrán lágrimas de adioses, sino tan solo días desatando los nudos del cordón. Un minuto de silencio no basta para que la humanidad silencie todas sus masacres. Un minuto de silencio es suficiente para vaciar un mar de lágrimas que se nos van hacia adentro. Si mis palabras fueran, si mis palabras pudieran, es mi palabra. Caminos y sobrevivientes recogieron sus cueros curtidos y sus mantas aguadas. Los perros mordían sus rastros furiosos y ladraban con ojos sangrantes hasta que los árboles extendieron sus brazos y las aguas elevaron sus velos, ahuyentando el maleficio del exterminio. No era el Padre Nuestro que se elevó esa madrugada, sino el agónico suspiro de los muertos que desde las cuevas y envueltos en mortajas pactaban con sangre el futuro linaje de guerreros. Así cantaba taciturno Loncopán cuando el mudai fermentaba demasiado y el tabaco mezclado con maqui y miyaya aliviaba el dolor que sentía por sus hijos hace años ya, vagabundos, sin el llanto de lloronas, sin los 4 soles necesarios, sin los cántaros sagrados, sin el verso libre que acompaña a los caídos en batalla. Que no mueran, ¿acaso los canelos los que dejan el paso libre? Que no mueran, démosle honra a las putas que escondieron a mis hijos, cuando los estandartes asesinos y sus bayonetas reemplazaron a los perros de ojos sangrantes y furiosos. Ay, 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 al otro lado, cámbienle el nombre si quieren, pero hay hombres que se visten de eternidad. Orígenes. No es el aire quien hace mover las delicadas flores en primavera, ni es el aire el que mueva las olas balanceando sueños, que de noche besan los pies de la tierra solitaria. No es el aire quien moja los ojos inmensamente tristes de los noctámbulos, ni es el aire quien despoja de sus ropas livianas a las diosas que confiadas duermen en medio de la hierba. Tal vez sea el pensamiento, amigo, pregunto, mientras los guairabos se refugian de la lluvia y los pirenes llaman a sus hembras en la laguna. Tal vez sea culpa del sol, amigo, pregunto, que en su vanidad nos muestra solo la silueta de la luna para confundir a los amantes. ¿O será tal vez que los antiguos reviven en nosotros, amigo, pregunto, mientras el silencio de los escarabajos me acompaña y los gatos saltan en el techo? La naturaleza está de espaldas, me dice un grillo. Sus ojos son hermosos, me grita una alondra que enviada a sus anuncios agoreros se olvida del destino y en castigo revienta en 1000 luciérnagas que me recuerdan que está de noche y no he dormido para nada. Los diarios anteayer anunciaron 10 asaltos, 100 mapuches presos por querer un pedazo de tierra, una marcha travestida de violencia, 3 choques de camiones y un hombre que agoniza por seguir queriendo. No sé si estoy despierto o delirando. De mis sienes brotan a montones los años de sueños y antisueños, y allí está tu sombra, disfrazada de sonrisa y ojos miel, vino que embriaga más que todos los licores del mundo. Hay un pasaje en mi mano izquierda y un cuaderno en blanco en mi mano derecha. No sé si dibujar o dejar que las palabras escriban tu nombre en los más lejanos momentos de mi infancia. La poesía es un vicio que me duele
porque nació con sangre en la edad del hombre de madera. Mi poesía es un vicio que me duele porque son palabras encontradas en los cementerios puestos en vitrinas. Son palabras enhebradas con huesos de muertos. Son ecos de voces encendidas. Son truenos de invierno. Son un descanso de mi alma. Son el choque en llamas de serpientes que crearon mi camino. Pero ahí están los no felices murmurando desesperados, traidores, bestias de carga, lisonjeros. Los poetas son empedernidos paganos, me gritan los gusanos mostrándome los dientes en muecas asesinas y rastreras, mientras devoro rosas silvestres y de jardines cultivados, mientras bebo mi poesía con el néctar y ambrosía de la inmortalidad que tenemos los que buscamos a las águilas del sol. Emociones. Quédate conmigo y dame un minuto de tus sueños antes de la hora del destierro. Quiero saber si de solitario paso a ser animal extinto o desaparecido. Quiero saber si mis huellas se quedaron en corrales ajenos o si ellos quemaron mi rastro en las mañanas. Quiero saber si la cautiva sigue viva en las aguas de mis ríos. Quiero saber si la esperanza tiene ojos oscuros o azules y si cuelga en sus orejas aros de plata o si su voz es pura fantasía. Quiero saber si tus ojos serán espejo de mi rostro. Quiero de verdad vivir entre el fuego de las rucas y el canto penoso de cultrunes y bifilcas antiguas. Quiero ver de nuevo las montañas puras y los besos pálidos que se dan las golondrinas. Quiero ser el que escribe en tu sangre un nombre antiguo y así olvidar para siempre el tuyo. Las montañas guardaron sus voces. Las montañas guardaron sus voces y me devolvieron pequeñas estrofas de cantos antiguos en alas de mariposas azules y en sueños de pitonisas inmensamente locas, fatales, carnales, mortales, inmortales, clandestinas rojas, negras, blancas, amarillas, que montan cuervos gigantes y vuelan en círculos rojos en la otra línea de la noche. No beses en sus ojos a las diosas, me gritan confundidas. Verás como la muerte de sangre los poetas que graban signos en la piedra y beben sangre de corderos blancos en el rito del amor. Vuela con nosotras en la noche y recoge un trozo de tus letras. Escribiremos versos y dibujaremos lunas copulando con el sol antes que las flores reclamen tu nombre. Busco la rosa de mis vientos y mis aguas. A mi paso los guerreros caminan cabizbajos y se refugian en canciones rancheras caminos al cementerio. ¿Y qué importa que los perros ladren a mi paso si el río sigue cantando y la rosa me envuelve en su miel brillante y silvestre y hacemos el amor en el altar sagrado de mi pueblo engendrando poesía y poesía? El mundo es distinto desde arriba cuando se está cerca de Dios. Lacu, a Domingo Colín Colín, mi abuelo. Él habla, habla y habla. Dicen, dijeron, dice. Luego sus ojos llorosos por el humo del fogón se levantan y uno a uno pregunta nuestra mirada y nos regala la suya. Afuera el canto del chonchón se confunde con el grito libertario del tralcán y el fuerte viento de la cordillera estremece la ruca. Los quiltros ya no gimen y el reloj de la noche escondido debajo de la leña detiene su pausada melodía. Los niños lloran. Yo también era niño, dice, y solo una sonrisa se dibuja esa noche. Su mirada se detiene. Silencio. ¿Qué se escucha a lo lejos? Cientos de guerreros en oleadas germinan de sus ojos llorosos por el humo del fogón. Tú serás entonces, dice el abuelo. No volveré por mis caminos recorridos. No volveré por mis caminos recorridos. Que los ocupen los frailes y evangelistas, los amantes de cinco sentidos, los rastreros del amor, los confusos de oropel y espejos de bolsillo, los vagos, los perros y sus perras, las gallinas y sus alas, los ateos, los sofistas, los que cambian el cielo por un pedazo de pan, los que rezan de rodillas, los que hablan sin hablar, los aqueos y troyanos, las helenas y afroditas, los quijotes y molinos que ya no mueven al viento, los que leen y se duermen, los que duermen sin soñar, los que sueñan sin vivir, los que viven cabizbajos, porque yo buscaré y estaré en medio de mi selva hilvanada de copigües rojos y blancos, de mis aguas, de mi fuego, de mi origen, de mi sangre y su sangre desangrada,
en mi propia selva de rocío, con la fertilidad de mis diosas, mis temores de hombre y mi tiempo sobre el tiempo todavía. Símbolos. La luna me regaló sus lágrimas de plata y sumerjo en ella mis versos para espantar el maleficio que la escritura trae a la palabra. El cielo me regaló la cruz del sur grabándola en la niña de mis ojos y así espanto la oscuridad de la memoria concebida sin mañana. Los antiguos guerreros comparten el frescor de las aguas peregrinas y lavo mi rostro con ellas. Y no lloro, cuando sueño que voy solo luchando.